Ya, UNHCR bersama IOM melakukan mediasi bersama dengan pihak Pemkab Pidi untuk membahas tindak lanjut penanganan imigran Rohingya di Pidi. UNHCR dan IOM melakukan pertemuan dengan PJ Bupati Pidi. Dalam pertemuan ini, PJ Bupati Pidi Wahyudi Adisiswanto beserta SKPK Kabupaten setempat membahas tentang tindak lanjut penanganan imigran Rohingya. Sementara itu, representatif UNHCR Indonesia, Miss Anne Mayman, saat dikonfirmasi mengatakan kedatangannya ke Pidi selain mengunjungi 174 pengungsi Rohingya, juga melakukan pertemuan dengan Bupati Pidi untuk membahas koordinasi terkait penanganan imigran Rohingya yang terdampar di kabupaten tersebut. The purpose of my visit to PD, it was to come and to thank the Bupati personally for his leadership and for his humanitarian spirit that he, as the representative of PD, of all the local population in PD, has demonstrated when the boat disembarked on the 26th of December in PD with 174 vulnerable Rohingya refugee women, children and men. And the outcome of our discussion was very fruitful. We discussed what had happened since the 26th of December with the establishment of the site and the transfer to the new site that happened just recently, and the stabilization of the population, and also what we do next in order to continue to maintain this positive spirit that has been created in PD. Because dalam pembahasan ini disepakati bahwa UNHCR, IOM, dan pemerintah Kabupaten Pidi untuk bersama-sama menangani imigran Rohingya. Dengan catatan, segala kebutuhan imigran akan ditanggung dua lembaga PBB tersebut, sedangkan pemerintah daerah hanya menyediakan fasilitas tempat tinggal dan pengamanan. Dari Pidi, Hasbi, TVRI melaporkan.